Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, la haula wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasul nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah maghrib yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, sipato ripannessa tanra sukkurukeng marajata masse ri sena Puang Allah Ta'ala. Karena pada kesempatan yang penuh berkah ini, topada engka hadere dalam rangka menunaikan kewajiban kita, iyanaritu sempajang mangaribi secara berjamaah. Makkutoro paimeng salawat mapassalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam perjalanan kehidupan manusia, Allah itu selalu menciptakan sesuatu yang berpasang-pasangan. Engka ritella atuwongeng, makkomoro matu ro tuwota ro, tiba saatnya matu nato mate. Kemudian napancaji Puang Allah Ta'ala nyameng, kadang juga hari berganti, napoleki si sussa. Allah menciptakan siang, de nametta matu napancajiangki si Puang Allah Ta'ala wenni. Allah memberikan kita nikmat. Kadang-kadang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala juga memberikan kita peringatan berupa musibah. Iyaro ritella peringatan ujian, iyanaritu carana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita kritik. Barakkommeng iyaro di rupa tauwe atairo, ikapesa-kapesa aleta, barakkommengngi ripurana rikapesa aleta, isseng kekurangatta, bakkang atassalatta, ripurana issengngero, maka sikap kita selanjutnya pekkogi carata naripadecengi aleta. Jadi sitongenna dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam kehidupan sehari-hari pun itu, terkadang kritik itu sitongenna iyanatu aga-aga kaminang makanja tu ri seseta. Apa maga dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika orang mendapatkan kritikan itu biasa mainga, biasa was-was, biasa mawas diri. Yetosi narekko engka tau selalu mendapatkan sanjungan, maka yakin dan percaya pasti matu cappa'na itu nonroi atakkalupang. De nacedde tau masolang gara-gara selalu mendapatkan sanjungan. Hadirin rahmati Allah. Makanya makkeda itu agamata, teman yang baik itu adalah teman yang mengajak kita kepada yang benar, bukan teman yang selalu membenarkan. Nah, iya. Beda tuh kalau mengajak kita kepada yang benar dengan selalu yang membenarkan. Iyana mega solangi sesa pejabat-pejabat. Terutama narekko mariase ni. Sitongenna cauni rakyat mite, tapi yang kaero to purae narekka kuasaro makkedai, yeko tania bosse matu he minrasa kie leppai jabatangnge, jadi itu nasanjungi bosse, taggantullangi. Padahal massu'na ro napahasa, makkeda majani jero, icaccani, tapi karena untuk deceng alena tuli nasanju, nasanju bosna. Gangkanna masolang. Termasuk sitongenna tu Presiden Soeharto, kita buka catatan sejarah. Niga nakko makkeda, ko menurut iya pribadi urapi, sampa urapi Soeharto sampai tingkat SMP. Makanja mettero, tero amang, tentram, terkendali. Tapi di dalam sejarah pernah Soeharto membeberkan kegelisahannya, dua periode sebelum dilengserkan, engka mettoni ko lalenna atinna makkedai metta ladde'na je. Amo pekko kanja'na narekko mettani, tette itu engka de nafafoji. Gangkanna engka koro seddi ro aja no teppui. Koro tangan kananna naseng tau. Apa ko tangan kiri, Pak, bisa tai itu. Nah, tangan kanan. Iyanaro sitona sempat dia curhat, tapi curhat kepada teman yang salah, yang selalu membenarkan. Oke, Bos. Siap, Bos, makkoro. Teman maja ko make. Padahal anu masalah naro, tapi makkoro, oke, Bos, siap, Bos. Ah, age podang. Sempat dia curhat, anu gare. Taliti-taliti je, selidiki. Magangngaro makkokkoe pendapatna rakyat e kebanyakan tentang saya. Ah, nasaba iye nangnge, tangangka nangnge. Nanennengi alena, napikkiriki alena, keselamatan diri, ya, kakko taniana matu anggota e mappunnai kekuasaan masolangi. Makkoniro, turi nasanju, oh, sebagian besar rakyat masih menginginkan. Iyanaro nangkalinga gangkana naparemmopi maju untuk kesekian kalinya, dan pada akhirnya depa nalettu ero periodena, poleni kekhawatirannya ternyata dilengserkan. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangankan rupa tau, hadirin rahmati Allah. Bahkan dalam sejarah engka tellu nabinna Puang Allah Ta'ala, gara-gara mendapatkan ujian cobaan dari Allah, gara-gara mendapatkan sanjungan dari umatnya. Kegero. Pertama Nabi Ibrahim. Itu Nabi Ibrahim tau bessana besse. Onro bessana Nabi Ibrahim itu di dalam sejarah dicatat de nengka nanre cadidinna. Ya. Cadidinna, engka to makkeda calalena, engka to makkeda lalena, pada-pada mui. Tidak, selalu makan berjamaah minimal sipa duai. Onro bessana ro. Bahkan dirahmati Allah, engka nengka wetturo, iyaro Nabi Ibrahima makkarobai 1000 bembe, domba, 300 saping, 100 unta terbaik. Yeko mele reke-rekeng ero, kira-kira makkokkoe bembe lotengnge, kisaran 4 juta dikali 1000, siaga miliar. Saping, pangkasi de mungkin 17 juta dikali 300, berapa miliar? Unta mungkin 50 juta, unta terbaik dikali 100, berapa miliar? Ah, ri purana nagerero, soroni istirahat. We, engka maneng umma'na okkoro. Pengikutna maddefe-deferi. Nasanjung-sanjungi. Aga napodangi Nabi Ibrahim. Wahai Nabi Allah, nulle kapang siladda dengka to pada-pada idi. Bessata. Maka napekko yaseng. Iya tu to biasa sesa narekko pura mabbere massidekka. Samanna je. Ekerite tappana samanna engka perasaan-perasaan manennenna. Sebagian saya lihat seperti tapi idi, weh, eganna ro takkarobangnge 1000 bembe, 300 saping, 100 unta. Tapi ko wite tappata tu santai-santai mi. De managa nennennetta, de managa sara-sarata pura mallawang-lawangi waramparatta. Aga napau Nabi Ibrahim mendapatkan sanjungan, we menre ceddero. Perasaan ujubnya. Makkeda siaga toje ero bajang. Seandainya ro Puang Allah Ta'ala pakkidalleri ka anak orane. Iko narapi kalolo-kalolo na melo male Puang Allah Ta'ala, mero anak oraneku, wakkarobato. Ah, gara-gara sanjungan nakalaccu-laccu. Apa yang terjadi? Nangkalinga tongeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, purana napugau ri ibadana, mappammulani paccobana Puang Allah Ta'ala, lisu ri bolana. Iyaro benena nappai siddi namanya Sitti Sarah. Iyaro Sitti Sarah napodangngi Nabi Ibrahim, makkeda Nabi Ibrahim, iyara makkokkoe, macoana je. Kolona ada, pukerna, de nagaga laleng. Engka keturunan. Sementara idi nabi ki surona Puang Allah Ta'ala dan harus engka palanjutta, engka keturunatta. Dega namacinna upabbeneki. Engka tu pembantu toko bolata ritella Sitti Hajar. Iye ko tapoji ero pasialaki. Maga taseddi bapae matu ko tappa lisu pole pengajian, tappa lettu bene. Bolata tappa natana-tanaiki benena, maka lo upabbeneki. Wah, tappa selesai. Nah, sitongenna hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro nangero Sitti Sarah ro nates-tesmi Nabi Ibrahim. Sampai di mana kesetiaannya, tapi Nabi Ibrahim mattottoi. Apa iyaro Sitti Hajar, meskipun pembantu mi ri bolana Nabi Ibrahim, tapi liwa metto cantikna. Nah, perlu diketahui bahwa iyaro Sitti Hajar, magi na mabbantu ko bolana Ibrahim. Sitongenna tu Sitti Hajar itu anak raja. Magi pale nang kalau mabbantu ko bolana mancaji pembantu, mancaji pasuro ko bolana Ibrahim, nasaba Riolo iyaro Sitti Sarah inaro makkunrai kaminang macantik wettu ri kampong ero. Onro cantikna Sitti Sarah, iyaro raja ennangngero, ambo'na ennangnge Sitti Hajare, napoji ladde benena Ibrahim, sehingga pernah melakukan, menghalalkan segala cara. Pekko carana iye ennangnge benena Ibrahim Sitti Sarah, walai upubeneng. Tapi dia mendapatkan peringatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakennai penyakit, ri wettu madisinna nasadari alena makkeda tassalaka, magi nengka benena Ibrahim melo wala, gangkanna untuk menebus rasa bersalahnya, nasuro anakna, loko nak mappakkiatangnge lemu ko Nabi Ibrahim. Itulah Siti Hajar. Jadi Siti Hajar pembantu, tapi anak raja itu. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah, ipabbene tongenni Nabi Ibrahim. Apa buktinya makkeda najjami jero Siti Sarah ro podangi nangnge werekkada makkoro Nabi Ibrahim? Sipuna pura napasialai, turi maccampa mani tappana. Pada to minsa, to matoa mimmi settung. Nah, pokokna turi macam. Dena kada banyak. Dena paja nanennaki nasasai Siti Sarah, apalagi hadirin rahmati Allah, onro repakna ro kasi laiceri Siti Hajar sempat berpikir melarikan diri. Tapi hadirin rahmati Allah, nappai dua jangka nasalainna bolana Nabi Ibrahim, turu malaikat Jibril. Aga napa malaikat Jibril? De nawedding seddi makkunrai mattampu nasalai bolana lakkainna. Wah, nissenni alena makkeda mattampu. Oi, penga masarani. De lagi wattampu na maladde cemburu Siti Sarah, apalagi ni. Aga kan hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, berusaha menutupi tadi kehamilannya memakai pakaian yang ketat, ko istilahna mau kue. Kayak stageng, ko istilahna mau kue. Mungkin lete modele'na ro yang jelas, natutupi ero nange kandungan aja na masih maloppo. Tapi hadirin rahmati Allah, aga mele gau. Tette'i nappitappung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan pada akhirnya, mimmana tongengngi Siti Hajar. Karena waktu mimmana Siti Hajar, nasaba iyaro nange Ibrahim pusakka le pekko carana, namangnge, de na cocok, pasibola, assala ko ciddi. Maka dibawalah tadi Siti, Ismail yang masih kecil ini beserta ibunya, ibawa lao Mekah, sementara Siti Sarah ditinggal sendiri di Palestina. Ternyata wettunna isalai Siti Sarah, pammasena Puang Allah Ta'ala, lebbi 80 taung umuru, ternyata nappai monro darah. Kaga tau makkoro, Pak. Siladaki runtu. 80 taung lebbi nappai monro darah. Siapa itu? Ternyata Nabi toma tu anaknya Siti Sarah, namanya Nabi Ishak. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, we sukkuni rio rennuna Nabi Ibrahim sibawa anakna. Nita Nabi Ismail tuo caddio-dio, mancaji buana atinna, cahayana matanna, unganna peneddinna, aruddani temma bokona tubunna. Mario rennu kasi mita anakna mpekka, engka napanarusku apa yang tadi rahmati Allah. Tiba-tiba mendapatkan kabar buruk melalui mimpi. Liu-liui Nabi Ibrahim okkoro benrenna bulu Mina ro. Wettunna liu, apa yang tadi rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipannipi Ibrahim, paddupai nipimmu. Jadi ko jolo pertama seddena kabero matinro, paddupa nipimmu. Malang kedua, dia masih bingung. Tania toga je nasa setang mi pagabiling-pilinga. Sempat dia bertanya, aga je ro jancikku ro? Ipannippi siko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, papole jancimmu. Ternyata lette tinrosi lokko benrena bulu Mina ro, ternyata napattentuni, ternyata iyaro purero wajjancing ro makkeda, "Ye kongka anakku kalolo-kalo narekko nello Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka saya akan ikhlas menyembelihnya." Gangkanna nasadari makkeda iyana namassu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, hadirin rahmati Allah, matteru nakaddao Nabi Ismail, terri sitari-tarina, makkutana Nabi Ismail, "Wahai ayah, magiro nappa taterri ladda kaddao karo?" Makkeda, "Anak, mitauka nakko musaleka, maladda pi upoji, Nak." Tapi depa napodangi anakna, makkeda, "Eloka tu gereko." Bajanna lisuni lao ri bolana. Jadi, iyaro nangngero hari kesembilan, 9 Zulhijjah itu mimpinya di Arafah. Nah, kemudian selanjutnya itu dia, 10, dia mimpinya di Mina. Ah, iyaro wettuero narapini esso akkarobang, nasuroni benena passadia madeceng anakna. Makkedai beneku, "Ketu anatta he, melo tulunga tacamme madecengi, tarengi waju kaminang makanja'e." Makkeda, "Magi nappanna wahe Nabi Allah?" Nakkeda, "Meloka lo pasiruntu Puang Allah Ta'ala." De napau makkeda, "Meloka lo gereki." Napagaju lampu toi anakna kasi, hadirin rahmati Allah, dengan sembunyi-sembunyi malatoni Nabi Ibrahim piso tara sibawa tulu massa, narenreni anakna lokko banrenna Mina. Ketika itu, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, wettunna elo nagere anakna, no manenni bosna setangnge. Aga napau bosna setangnge? Dulu kita pernah gagal. Kita pernah gagal ipapusai nabi-nabi maddioloe menyelamatkan dari pelanggarannya. Jangan sampai hari ini kita kehilangan momen, leppeki bagaimana pekko carana. Aja lalo napaddupai aggerena Nabi Ibrahim, jangan sampai napaddupai aggerena, dia mendapatkan gelar orang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ero setangnge nauragai. Naloi jolo benena. Makkeda, "Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim, magi jero mabbebe-bebe melo gere anakmu? Ettana mutajeng-tajeng itu lapunga. Ngana tu. Marioni rennumu mita itu mappasau dekka, mappasau kidinna, magi melo gere?" Aga naseng Nabi Ibrahim, "Temmaka ro kasi upojinna anakku. Tapi parentana Puang Allah Ta'ala nasuro ka gerei, ulebbireng paddiolo pappojikku ri Puang Allah Ta'ala daripada pappojikku ri anakku." Gagal setangnge, naloisi pangulutta Siti Hajar. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamagai, de nacedde orane elo pigau deceng gara-gara pengaruh bene, de najaji napugau decengnge. Iya tona nangnge napakkiguna setangnge, iya ko benena tu matu podangnge ada pengaruh mungkin lulu hatinya. Apa hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, biasa kasi engka de orane melo massumbang. Makkeda to massumbang tu, Pak, ada siaga massumbangang. Nakkeda makanja kapang ko 100 sabbu makna. Ai. Amo je tu 50 mi sabbu, Pak, nako to ikhlas mo je tu. Mega mato affalanna. Ari ngerraki de je pajana itu sumbangan ke to anak melo massikola ko baje. Itu maco melo makkamaja SPP uleppe melo makkamaja kule. De marigaga mo je tu 2.000 mi narekko esso-esso moi natarima mato tu Puang Allah Ta'ala, pada-pada moi tu appalanna de si najaji massumbang pengaruh bene. Nah. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipodangngi nangnge Siti Hajar, "Siti Hajar, tunrukka goro melo mitete anakmu rigere ri ambo'na. Iya anak mancajie maraja paresse babue riko, mancaji cahayana matamunganna penaddimu aruddani temmabokkona tubummu. Etta-ettana mutajengngi ena anakmu kaminang makanja, pat maraja turu na maresse babua riko." Magi melo mitete bari gere ambo'na. Makkedai Siti Hajar, "Amo ya naseng tunru to rigere ri ambo'na, narekko manessa mo parentana Puang Allah Ta'ala, jampami narekko anakku mi." Wah, hebat to benena. "Amo ya naseng tunru to gere narekko parentana Puang Allah Ta'ala, jawi narekko anakku mi." Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, de name tennang ero. Nalosi Nabi Ismail. Aga napura Nabi Ismail, "Eh Ismail, tunruko goro elo irigere ambo'mu, musalai sining aseng-asengnge ri lino, anyameng-nyamengnge ri lino. Magi melo mappagere bawangngi alemu tu?" Aga napau Nabi Ismail, "Sami'na wa ata'na li amri rabbina," wangkalingani enrengnge uturusini parentana puakku. Melo mopi setangnge maggoda mappakalonto-lonto nasaba akkuraga laing, maka iyaro Nabi Ismail matterru mala batu, narempa setangnge nalari madde. Iya tona nasaba idi Pak Haji ero, ipigau iyaro jama-jamangngero, narekko to menre haji maddempe malontar. Sikira-kira akkacioreng okko pangulutta Nabi Ismail ri wettu narempa'na madde setangnge. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah ujian Nabi Ismail, Ibrahim. Liwa metto sessana nasadi Ibrahim. Laona ada nalulu bombang maraja, nalawa tasi matanre maloang, nalawa bulu matanre. Wettunna melo nagere kasi anakna naggangkulleang, aga napausi Nabi Ismail mappakawase-wase. "Eh, amboku kasi, tataro lale kasi marre passioku, jaga sampai de namarre passioku, rampa-rampa ru kedo-kedo, upeddiriki, nakurang appalakku. Eh, amboku kasi melo tulung ari wettu tagereku, tataro matara pisota, tapasittaki bateku gere, bara de umenderita ladda, Bo, nasaba ribagamma umenderita, gangkanna kurang keikhlasanku. Eh, amboku kasi, patunru rupakku riolona tanae, saba ri wettu tagereku matu aja tita rupakku, tassabari messe babuata, gangkanna lennye keikhlasatta. Eh, amboku kasi, baja sangai matu ko pura tagere, talalale kasi wajukku, taparewakeng indokku sebagai kenang-kenangan. Eh, amboku kasi melo tulung amboku. Eh, baja sangadi ri wettu pureku tagere, mitagammaki anana mario-rio nyawata mite aja lalo kasi tabawa lo bole. Na itagammasi anakku, na baru pulana pappeneddinna paringerranna emmakku ria gangkanna malasa doko kasi indokku. Itulah pesannya. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketenraka gere yallona anakna. Dia namelo pettu boti garro'na. Mappappoloi ada Nabi Ismail. Eh, ambo, aja titaka, Ambo. Nassabarini tu kapang wettukku tita de tu le tenreng pisota, koddi mahukang boe, ala gasi sa passioku. Nasagambe kapang Puang Allah Taala de uikhlas apa isu, wassureng sio aleku. Tanra rampa-rampa kambo. Ikhlas ka. Ya passa passionna, passasi passionna. Nacoba si gere, makko ben naseng tong jolo. Ye ko Puang Allah Taala feloi de nakkanre nu matarengnge, de napaunu anu mamosoe, dara tia mitti, juku tia sebbo, narekko tenna fuelo Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan pada akhirnya din rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkomoro nangnge nattenresa, nattenresa pisona Ibrahima, mangkalingni dara serre-serre riolona, nappai lega perasanna, makkeda ugere tongenni anakku. Wettunna cuku, ternyata tania anakna gere, bembe'na Habil pole ri suruga dikiringkan kepada Ibrahim sebagai passelle pole ri asabbarakenna. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, wettunna giling, ternyata natuju mate anakna Ismail tuo mopi, gangkanna puade makkeda, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar." Makanya, yaitu narekko wallapparekka robai, itu ripare-parepeki baca ero takabbere'e, sikira-kira akkacioreng okko Nabi Ibrahim. De nametta hadirin rahmati Allah, gorani Puang Allah Ta'ala, "Ya Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, inna kadzalika najzil muhsinin." Ibrahim, upaddupani tu nippimmu, maka iwalani sininna deceng to mappidecengnge. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ismail kanja'na to, bayangkan Ismail, ipodangngi ko ambo'na, "Ya bunayya, inni ara fil manam, inni adbahuka fanzur maza tara." Eh, anakku Ismail, witaki na ri latinroku, majeppu gereki tu, Nak. Jaji aga tu tangngamu, Nak? Aga napau Nabi Ismail, "Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallah minas sabirin." Eh, ambo'ku, paddupa laloi aga naparentangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, namattiwi matu to sitarupa sesaka sebagai tau sabbara. Hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang pertama itu kisah Nabi Ibrahim. Kenapa? Sempat diuji Allah gara-gara tidak tahan terhadap sanjungan. Niga pi hadirin rahmati Allah, termasuk Nabi Ayub. Yaitu Nabi Ayub dalam sejarah dicatat 18 taung namalasa kasi Nabi Ayub. Iyaro lasana ro nakenna lasa oli, bonyo maneng alalena, bahkan maega ule ri watakkalena. Kenapa seperti itu? Iyaro Nabi Ayub pura te nangkalinga umma'na mabbici-bici. Aga napau umma'na maggosi, makkeda umma'na, "Niga salai ko pada-pada jero Nabi Ayub ro? Ampe tu naseng, maka gala, makkasiwiang, maka kanja sifa'na, maraja turu ri puanna, niga memang pantas memang naseng makkeda magai. Nangka maneng sini nanyameng-nyameng yalengngi, yalengngi asogireng, yalengngi kerajaan, yalengngi wija-wija masaleh, diberikan istri yang saleh, pantas memang naseng narekko makanja kedona, makanja sifa'na." Nangkalinga Nabi Ayub ero, tappa napodammani aero nangnge to makkadero, "Hei, tania ero nassabari usompe Puang Allah Ta'ala, amo pakkadanna gilingnge Puang Allah Ta'ala nangnge paccoba iye nangnge decengnge pappinyamengnge mancaji pappisussa, saya akan tetap beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Dan apa yang terjadi? Nangkalinga tongeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diberikan ujian. 18 tahun malasa kati nakenna lasa oli. Maddunu-dunu jukuna. Engka makkeda, onro ladde'na san Nabi Ayub. Kelihatan tulang kepalanya, tengkorak kepalanya. Tapi selalu dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eh, Puang, de'na marigaga nanre maneng ula sininna watakkaleku, Puang. Mello tulung aridi, Puang. Tasisamokka bawang kasi iya nangnge atikku sijappu-jappue, Puangnge. Barakkomangngi engka upake maringerrang ridi. Tapi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yangkalinga paddoangenna ko Puang Allah Ta'ala. Persis tanggal 10 Muharram, turunni wahyunna Puang Allah Ta'ala. Eh, Ayub, pakkanrei amputumu. Attuddu-tuddukangi ko tu tana mulejja itu. Attuddukangi wahai Nabi Ayub, natuddukanna amputuna. Apa yang terjadi? Tappengka wae tompo, wae tuo. Makkedai Puang Allah Ta'ala, alani tu wae mucemme. Purana mona cemme, hadirin rahmati Allah, langsung madising seketika Nabi Ayub tanpa meninggalkan bekas sedikit pun. Bahkan menurut riwayat, samanna de nengka namalasa 18 taung nalisu pema malolo pulana. Itulah Nabi Ayub sempat juga diuji gara-gara sanjungan. Niga pi? Lampe-lampe kapang. Nabi Dauda. Biasa tangkalinga to. Iko gi makkeda Nabi Dauda. Iko ko Arab makkeda Nabi Daud. Ah, itu Nabi Daud, liwat to pale paccowana. Make makko toro. Sanjungatto. Aga wettunna pura mappangajiang makkue na cara maero kaumnya yang namanya Bani Israel. Wah, itu Bani Israel itu liwa metto tu kaddona, pura simenga berkhianat si, pura simenga berkhianat. Lettu makkue, tu makkue itu. Ye ko madodo-dodo si nasalena, makurasi kekuatanna, lo si berlindung okko bangsa laingnge. Isenna matu, pore ni naseng alena, kuat ni naseng alena, mega ni naseng alena, alena si lisu, solangi ro to pura padeceng, makko tu. Pura pangaja-pangajari, maccarama Nabi Daud. Tappa engka mana seddi mette koro jamaana ro. Makkedai, deje gaga seddi atanna Puang Allah Ta'ala ri lebo'na tane, sangadinna engka maneng dosana laleng tassessoe. Iyaro nangnge Nabi Daud, apa nasedding alena, de nengka sedding upigau dosa laleng tassesso, apa aga jamanna ro? Turi mappuasa bawang, sesso mappuasa, bajanna de si nappuasa, mappuasa siba makkoro. Tassesso mappuasa, sesso de nappuasa. Begitu terus menerus. Bahkan, yaitu Nabi Ibrahim terkenal dengan ibadahnya, bahkan dia bikin mihrab sendiri di dalam istananya. De gaga wedding ganggu koro. Nah, bagi tellu metto wettunna. Yang pertama untuk ibadah, yang kedua untuk istri-istri, magai 99 istrinna. Dan harus memang, iluang kami to wettu. Nah, kemudian waktu yang untuk rakyat dan kerajaannya. Nah, bagi tellu. Onro jagona ro Nabi Daud. Nangkalinga nangngero Bani Israel. Jamaana ro makkeda, de gaga seddi atanna Puang Allah Ta'ala sangadinna pura maneng pigau atassaleng tassessoe, bahkan termasuk nabinna Puang Allah Ta'ala ma diolo ero. Tappa mette mana Nabi Daud laleng ati, de iya utarmasuk okko tu. Laleng ati, de iya utarmasuk okko tu. Iya ha, de sagaga dosa-dosaku tassessoe. Bahkan engka to riwayat makkeda, itarima mette doanna tu naseng Nabi Daud, apa pura nagorre Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, ale tokka paccoba pada toha paccobana purana mucoba nabi-nabi maddioloe, bara mega pelaku mene darajakku." Yang kelingko Puang Allah Ta'ala tajenni. Hari kejadiannya iyaro Nabi Dauda makkomoro nangnge beribadana, beribadana ko lalenna mihrabna istana, tiba-tiba engka dongi mappolo kaminang makanja. Iyaro dongi samanna dongi pole suruga. Mappammula nangnge ajena lettu bulu-buluna, ternyata seakan-akan terbuat dari permadani intan dan emas permata. Intan berlian. Pokokna tergoda ladde, penasaran. Wettunna nangnge elo najeppa dongi, uluttui. Makkomoro luttu nalellu nara nasalai istanana sehingga masuk dalam hutan. Tame ko tengngana lae, lennye toi ro dongi ero. Wettunna lennye dongi e, massappa-massappa, tania dongi naruntu. Sera dongi kapang. Apa mage? Runtu'i makkunrai mattengnga dio. Nah, lanya paling anakna liwa apo cantikna. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro nangnge ni tana ero nangnge makkunrai macantie, mappammula nasalai ala e lettu tama nangnge mihrabna tama istanana ro, de nengka namatengi nawa-nawa, turi penasaranni. Gangkana dia bentuk tim, loko selidiki niga nangnge makkunrai ko cantik ko tengngana ala ero dio ro, lo muselidiki niga tau ero. Lo sisa selidiki. Apa hasil penyelidikan? Maka de nangnge petugasna ro. Ya Nabi Allah, tania to to mabele ro, tau macawetta mo. Makkeda ko yaseng, iyaro makkunrai ro ternyata benena prajuritta. Makkeda makelo-kelo prajuri. Makkeda kebetulan ennenni uleng lo mammusu, de piga karebanna lisu makkokkoe. Iyaro nangnge ro Nabi Daud sempa nonroi cakkania. Takkalupa pole ri teppe'na apa yang terjadi. Mappammulai mappikkiri salah. Nakiringai sura nangnge panglimana ero loi mammusu, makkeda engka tu prajuritta iya senne mello tulungnga, iya ko baja ko mammusu i patudang rioloi. Bettuanna baca, iko patudang riolo tu banyak resiko untuk mati. Lai patudang riolo tongeng mana ho. Nappa ciceng maju mattaru lai tombak mate tongeng. Mario cedde, mario ladde Nabi Daud. Selesai masa iddana benena, napubene. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkomoro bahagia ini naseng alena. Ternyata dari anak ini menghasilkan nabi yang namanya Nabi Sulaiman. Makkomoro naseng bahagia naseng alena, narapini wettunna Puang Allah Ta'ala peringatkan. Iyaro essoe muttama pemeng beribadah ko lalenna mihrabna dengan khusyuknya. Bayangkan onro berlapis-lapisna penjaraanna, mappammula saliweng benteng, ri laleng benteng kemana tentarana, tamaki istana engka tentarana, monrinna pintu istana engka tentarana, yolona kamarana engka tentarana, monrinna kamarana engka tentarana, yolona mihrabna, monrinna mihrabna engka mana tentarana. Pokokna de gaga metto ditembusi, tapi akuasanna Puang Allah Ta'ala ternyata engka dua tau tembus ero mihrabna. Takkitta i Nabi Daud. "Weh, tau pole kega, kenapa bisa masuk?" Makkeda ero tau ero, "Aja nanaseng mupikkiriki itu Nabi Daud. Pekko caraku tama makkokkoe penting laddeka engka perkaraku. Melo wappangolang magatosi pendapat tedi." Ternyata ini malaikat suruhannya Allah. Aga napoero nange malaikat mabbentuk rupa tero na ciddie kapa sipa de siba. Makkeda napodangi Nabi Daud, makkeda Nabi Daud, "Maga musedding iko, musedding sipa'na silessurekku ciddie?" Makkeda, "Pekko yaseng, iko menuru ya Nabi Daud, tau jala de silessurekku, maka maseng muaja." Bayangka, engka nasera pulo nasera bembe'na. Iya ciddi teppa bawa bembekku. We, melo siakku ese bembekku ciddi teppa ene melo wakkatue kasi. Iyaro nangero Nabi Ibrahim makkereng-kereng mita. Ih, tau jala de nasa silessuremmu siddi. Tau jala da. Makkeda magai, ina tiasa tau mangoa. Engka na bembemu asera pulo asera. Silessuremmu ciddi ero kasi de na massing mita ciddi babe. Mai melo to kuasero. Kami to tau makkoro. Ya, lo ale mo toi mala bole, le to melo male tane, le to male galunge, ale namana melo male isa. Mangka metto to makkoro. Ah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro nangero melo mopi mabbere kada Nabi Daud, tappa micawa-cawa wanaro nange to sipa due. Iyaro cawana tania micawa karena lucu. Micawa sinis, micawa makelle-kelle. Apa beda-beda tu cawe to, engka to micawa spontan karena lucu, engka to micawa-cawa jahat, engka to micawa-cawa mangelle-kelle, ina cawane, micawa mangelle-kelle. Aga napodangi Nabi Daud, "He, mupangajari tu alemu." Wah, aga muaseng? Iyaro nangero Nabi Daud sempat mappassu bahasa makossara, maka lawase-wase ame bagimu. Makossarai, mupangajari alemu, melo mopi nange mabbere kada, tiba-tiba lennyani nange tau due. Ternyata makkomoro narenungkan, narenungkan. Aga maksudna tau makkeda mupangajari tu alemu, Allah ningerra madosa loppona iya pale namassu e. Aserani pulona asera beneku, magi do sukkuruki, nangka bene nate cidi-cidi ulokku asai. Dia bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dene tarima tobatna. Tala tobat-tobat, sujud-sujud, mappulo-pulo esso sujud. Iya pada sale onrang narekko engka kepentingan mendesak, sujud. Engka makkeda, onro batena Nabi Daud mello tobat ri Puang Allah Ta'ala. Rumahnya sekitar istana itu basah oleh air matanya. Engka to makkeda, makkalebbong ero tana nonroi sujud. Engka to makkeda, nanre tana tappana, onro e tana sujud. Batena mello dampeng ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Depa ni addampengi. Iya mane naddampengi engka na pikiranna, lo nangnge sappaki burukna nangnge prajuri'na, nappa lo mello dampeng, makkeda dampengi attassala laddaka tu, dan pada akhirnya persis waktu itu tanggal 10 Muharram hari Asyura, yaddampengi tobatna Nabi Daud. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inaro nangnge kesimpulan bicaraku. Makkeda itu narekko engka to kariti-kariti, makkeda makkoje kapang aje, talliwaki kapang pung, tatarima madeceng, aja tappa tamacai. Apa magai, biasa tu iya pa namainga te narekko pura podang atassalang daripada tu nasanjung-nasanjungi, pigo-pigo ni je, oke bos, oke bos, oke bos, padahal meli tallopo bos, nakana oke bos, tamang majaya tu. Nah, makanya jadi, termasuk panitia masigi, jangan anti kariti ya, tangkalinga maneng usulanna jamae. Itu panitia masigi, engka nangka wettu to demokratis, engka to nangka wettu to maddocili sawa pada jaji. Nah, idi mani missangi, kega wettu to maddocili sawa. Enaro kapang di malampe ladde ni. Lebih dan kurangnya mau dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.